Azul. Anṣuf yes-wen ɣer srid akini Beddemma, ara d-yawin ɣef lḥala n tegnawt dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ass-agi bus 4 n waggur n novembre 2022. Akka d-tettwalim, tagnawt teccarji. S gar 3 d 4, ma yebɣa Rebbi, ad d-yewwet ugeffur, acḥal aya ur nwala ara ageffur. Akka tettwalim, ar tama idurar d iɛeẓẓugen, yili tekkat lehwa ass-akini, i teswiɛt-akini, attan d 12 u wac. Neẓra kan tegzirt tewwet-d, yewwet-d ugeffur. Yezmer lḥal ad d-yewwet ɣur-neɣ dakini diɣenni. Nniɣ-as ad wen-d-fkeɣ kra kan ttṣawar n temdint n Tizi Wezzu. Mazal ur d-yewwit ara ugeffur, meɛna imahat ad d-yewwet ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.